Saludos Kòrsou! Kon ta bai ku boso? Mi ta orguyoso pa mi por awoki anunsiá ku un aña pasá Blue Mall a habri su portanan. Es desir nos ta selebrando un aña di eksistensia. Ku tur e kondishonnan di Covid, pandemia, problemanan ku ta tin na nivel ekonómiko, Blue Mall a sa huntu ku tur e shopsnan ku tin paden sobreviví un aña largu i nos ta bayendo ketu bai den direkshon di éksito. Nos tin ku sigui, Kòrsou tin ku sigui, ekonomia tin ku sigui kana, anto nos ta beta un di pilanan ku ta sigui pusha pa bai dilanti den e konhunto kompleto di Blue Mall, ku tur su tiendanan, ku tur su shòpnan i tur su komersiantenan. Este Blue Mall a yega asina leu asta ku nos a habri un sekshon nobo, kibé nos ta asta krese apesar di tur kos. Anto ami keda duna pueblo di Kòrsou danki pa esei. Danki na boso aporte, danki pa a kontribuí, danki pa bishitá nos i sigui hasi esaki. Sigui. Respaldá e ekonomia di Kòrsou, respaldá tur shòp, tienda, komersiantenan, ban padilanti. Kòrsou tin ku sigui krese, apesar di tur kos, nos ta bai dilanti i Blue Mall ta ta parti di esaki.